Meunan siôn beundera berarti 15 thon hana lheueh-lheueh lom, mantong meupalet-palet, meupalet-palet bak buet-buet thot. Ulôn dan yue pike peue laén. Ya, meunan jeuet keu lôn peugah putra bunoe. Peumimpin Aceh, jangankan ineuk peugöt Aceh, cintra teucém meunan itong peugöt. Ya, meunan. Meunan cit berarti lôn peugah lam video nyoe. Bèk ban lôn peugah Aceh peureulèe meurdehka, ka iteubiet ju lam ulèe ureueng droeneuh peureuti muprang. Ya, meunan. Taneuk cok meurdehka nyoe kon deungon muprang, ya, meunan bansa lôn. Putra cit nyang tautamakan, tautamakan persatuan ilèe. Ya, meunan. Persatuan. Geutanyoe bansa Aceh nyang peureulèe persatuan. Ya, meunan. Tapi pakon, jinoe bansa geutanyoe ka dikoh-koh, ka dikoh-koh lé Jawa kareuna kan péng. Ya, meunan. Di bansa geutanyoe pih lam pungo-pungo keu péng. Asai ka na péng, syara ma nyang na duri lé. Ya, meunan. Jadi, mari geutanyoe bansa Aceh bersatu kembali lagèe indatu geutanyoe untuk tapeukong Aceh nyoe, tapeudong akidah Islam nyang kukuh, ya, meunan. Tajalankan huköm Allah nyang kafah di bumoe Seurambi Meukah. Aceh nyoe ulama nyang satoh, meunyoe ka teupleuh hana meuho punca. Jadi, meuseuneujak harapkan bak peumimpin-peumimpin lawét nyoe untuk göt Aceh, hana payah harap, han göt. Jangankan ineuk peugöt Aceh nyang jroh, nyang göt, nyang leubeh jroh lom, cintra teucém hana itong peugöt. Kiban cara ineuk peugöt Aceh nyoe. Ya, meunan. Jadi, geutanyoe bansa Aceh inoe peureulèe persatuan lagèe indatu geutanyoe awai untuk tapeukong nanggroe droe teuh. Ya, meunan. Untuk tapeukong agama droe teuh, yaitu agama Islam. Tategakkan huköm Allah di bumoe Seurambi Meukah. Han meubada taharap-harap bak peumimpin lawét nyoe, hana meubada. Han meumada. Maken treb jiduek, maken brat geutanyoe bansa Aceh. Jadi ka 15 thon nyoe hana payah pike pemilu nyoe tapiléh peumimpin laén, hana payah pike nyan, bèk na pike lé. 15 thon ka cukôp treb watèe 15 thon. Ya, meunan. Nyang na meutamah peue Aceh. Ureueng gasien mantong lagèe sot cit. Ya, meunan. Rata sagoe mantong ureueng gasien. Na dipike, hana dipike. Dana keu Aceh triliun. Ya, meunan. Triliun dana keu Aceh. Watèe trok dana nyan berarti teubangai-bangai bak iduek. Hana itong peugöt sapeue. Kon dipike keu bansa watèe ka na dana kon. Dipike keu droe lé. Untuk kenyamanan hidup droe, nyang keu nyan lé pike phon.